Пӗр пек пулма кирлӗ мар хӑйне евӗрлӗ фестиваль Курганри театр спектаклӗпе пуҫланчӗ. Пукане театрӗн сцени самантлӑха куракансене Яппун ҫӗршывне ҫитсе курма май пачӗ. Йоити Нисимура «Кагуя принцесса» авалхи юмах тӑрӑх ҫӗрле ялкӑшакан спектакль лартнӑ. Залра тӗттӗм, тулли уйӑх ҫеҫ ҫутатать. Чухӑн старик вӑрманта пепкене тупса килне илсе килет. Анчах ку тӗлӗнмелле ача, вӑл кунсерен мар, кашни сехетсерен ӳссе пырать, чуна илӗртекен пике пулса тӑрать. Ку ҫӗрсене император ҫитсе хӗре курать, ӑна юратса пӑрахать. Пике те ӑна килӗштерет. Анчах хӗр патне уйӑх ҫинчен килсе ҫитеҫҫӗ. Ку пикен тӑван килӗ иккен. Ку ҫӗр ҫине ӑна ҫылӑхсене каҫарттарма янӑ. Ҫапла унӑн юратнӑ ҫынсемпе сывпуллашма тивет. Курганран килнӗ пукан театрӗ. Вӗсем пирӗн патра виҫҫӗмӗш хут. Эпир те вӗсем темиҫе хутчен кайса килнӗччӗ гастрольпе. Вӗсем, паллах, кашнинчех тӗрлӗрен спектакльсем илсе килеҫҫӗ. Вӗсен спектаклӗсем вӗсем яланах интереслӗ, профессионалсемшӗн ҫеҫ мар, тата ахаль куракансемшӗн те. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗрен спектакльсенче тӗрлӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Паянхи спектакль ӗнтӗ вӗсен «Сияющий ночи» текенни, вӑл чи лайӑх спектакльсенчен пӗри вӗсен. Сӑнарсем пӗр сӑмахсӑр икӗ сехете яхӑн выляҫҫӗ. Клюкофонсен сасси асамлӑ тата лӑпкӑ туйӑмсем ҫуратать. Спектакль япӑх илтекенсем валли. Чӑваш пукане театрӗ пӗрремӗш хут Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн йӑли-йӗркипе паллаштарать. Спектакль художникӗ Кадзунори Ватанаби ҫак пикепе маскӑсене ятарласа ку спектакль валли ӑсталанӑ. Тӗп сӑнара Татьяна Кокина калӑплать. Хӑйне евӗрлӗ пуканепе ӗҫлеме ӑна яппун артистки вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.